Asiba ŋun dee chaŋ tuma ni maa, a mi ni o di ŋmɛla naŋgbankpeeni. Aai, n yɛn chɛ o kul damla zaŋ pu ma, ka chɛbisi ma ka n niŋ o ni alibarika. Yɛtɔɣ shɛli ka ti. Dala kaman paɣa n suhuri a chɛ ka man yi chaŋ tuma ni ka a naan karim ma mini m ba. N yɛlimi yaa a ba mini a ma, m bɔri ni m beni ka a kari ba, paɣa n suhuri n suhuri a. N ni be tuma ni ka a kɔbili ma, wula ka a yɛli ma? Ka nyin yɛli ma nti daa alikauli maa di paaya. Ni m ba mini m ma bi kari bɛ saha maa di paaya. M bɔri ni n niŋ binshɛɣukam zaa yaa, ka a niŋ biɛhigu ka bɛ nya li. Paɣa n suhuri, m bi bɔri ni n chani ka di niŋ la. N suhiri a mi. Hamna, no no no. Daddy. Hamna, m bɔri ni yaa ni n niŋdi actions maa yaa ka a yɛri ma. M bɔri ni a nya every bit of action shɛli ni yɛn take. Daddy. M bɔri ni ko kari ba yaa. Mam mina, man yɛn ni alikauli maa paaya, a teei mam maa ka di kuna ni n ti tum ni n tum n nam tuma. Dala kaman a daa maliya paɣa nyama ziŋsim yɛla yɛltɔɣa ka wum Yɛn bi bɔri ni m beni ka a kari ba, n suhirila mi ka n yaa zuɣu, lihimi m mini a biɛhigu zuɣu. Mamna, m mi ni n daa maliya paɣa tuma, amaa a mi ni m bɔri ni a yɛli yɛltɔɣa kam zaa wumda. Amaa yɛltɔɣa ŋɔ ŋuna, m bɔri ni m kari ba ka yi biɛhi. Kala ni yɛra maa bɛn wum ti ma. N suhir a, bɛ ni bɔri ni chani ka a kari ba. Hamna. Saha maa paam n-daa kali maa a ku call ma ka n kuna maa n ku bɔri ni a gba ku beni n ku nya everything din yɛn niŋ. Wula. Daddy, taali bɔɣim paɣanim tuma ka a yɛn kari ba yili ŋɔ. Ma bini be yili ŋɔ maa di nyaɣisimi ka ti zaa beni. Ka daa a yi kari ba ka n gba zaa ti yiɣisina ka m me yili n-zaŋ a mini m ma niŋ man gba karimiya yili maa ni. Ŋun lo wuhi lala yɛltɔɣa maa ka a yɛri ma, because a ni ʒiya ŋɔ a ha ka labisa. Ŋun lo zaŋ a ʒini n-lɛhi lala yɛltɔɣa maa ka a kana ti yɛri ma li maa. Nyini yo a di Yɛlimin baaba o, o yɛn niŋ binshɛɣu maa zaɣ biɛɣu ka o yɛn niŋ maa. Wula ka o bɔri ni o karim ya paɣanim yili ŋɔ? O yɛn kari ba maa luɣ bɔri ni bɛ chaŋ ti be. Ŋa bia n-nyɛ n gba la, a mi zoori m ma, ka daa ni zooi na m-me yili n-kpuɣi ya chaŋ di ni, ka ti yɛn kari ya di niŋ ya nyaɣisim. Suraya fɔŋ a noli. A ka hankali. Suraya, Yi ni niŋdi maa zuɣu ka n niŋdi maa dundɔŋ ŋɔ ni. Ni niŋdi maa zuɣu ka n niŋdi maa. Niŋmi seh ka ti kuli do o ba mini o ba mini o ma na beni, ka nyɛ ni yɛn niŋ a niŋsim shɛli. Niriba ŋɔ daa deei yili ŋɔ ni beni, ka bɛ pili a zuɣu ni bɛ kari niriba, ka a ti a gba zaa ti be dundɔŋ maa ni niŋdi a yubu, ka a ti ʒiya n-tahira bɛ bo ti chani shɛli ni a tuuri wa. Kummi ka a ti lan dila a fiila, chɛ ka di niŋ kuri a noli ni. A zuɣu ka ti niŋdi maa, m bi mi ni a ka hankali. Suraya zaŋmi a zuɣu puri n-tum tuma. A! Tɛhima tɛhimi di zuɣu tɛhimi ni yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ a zuɣu ka ka niŋdi laa maa. Tuntuma kpɛm ti tɛhi. Suraya a disappoint ma. A biibu zuɣu pam. Suraya m bila bɔri ni nyɛla kpɛ ni fɔbu mini neebu ŋɔ ni chɛ. Mama ni ku yɛla. Sɔri ninni. Talibu ka m ba nim ma tuma ka a yi ni bi yim yili ŋɔ. Eh bro, abba, talibu ka ti tuma ka a yi ni bi yim yili ŋɔ. Bro, mani ka a lee je maa ka bani ka a je maa. Di yi nyɛla a jɛma mi, nyin chɛ ka man. Nyin tɛhi ni yɛn kari ban maa ka nyin beni. A tɛhi ni yɛn kari ban maa ka nyin beni. Nyama, man kariti a mini ba zaa. A nya bɛ mali a nɛma zali viɛnyɛliŋga. N yɛn ti nyami, n yɛn ti nyami 22 minutes 50 seconds, 22 minutes 50 seconds. Lala saha maa yi yaɣi ka yi na be yili ŋɔ yi ni nya n other side maa. Bro, din ŋɔ a bi yɛli. Naawuni zuɣu a bi yɛli. Tinim bi chani shɛb polo. Luɣ shɛli tinim bi chana. Tinim bi chani shɛb polo. Di ŋuna n-nyɛ n ni yi yili ŋɔ ka chɛ tinim maa. Tinim bi chani shɛb polo. Haba bro. O yi bi chani shɛli polo. Tinim bi chani shɛb polo. Ok, chɛ ka n start n tuma. A ni baŋ ni yi chani shɛli polo bee yi bi chani shɛli polo. A yɛri yɛtɔɣa di tu ni a tɛhira. Hankali ku tooi deei yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri maa. A ba ni a ma m-ba, bana n-dɔɣi, bana n-ŋuhi dɔɣi. Lala kɔŋ ka a teei ba ni bɛ yim yili ŋɔ ka chɛ a ka a be bɔzuɣu? A lee mɛla yili shɛli ti ba bee? Bɛ ŋɔ fiila ka a diri shɛm maa. A gba tɛha maa yɛtɔɣa maa zuɣu. Ok, m ba ni m ma m-bala, m mi bɔra n peace. Bro ti mi bi yira. Ye m ba ni m ma bala, m bɔra n peace. Min bo peace. A ni niŋdi shɛm maa di ŋmanila a kala hankali zaɣ kurili. Yini, ŋuna ka hankali. Bro a ka hankali because hankali lan ku di lala a ku ka hankali. Nyini ŋun ka a yɛrila man ka a ku yaagi a naŋgbani di a dima fiila shɛm ni ku zaŋ zaŋ niŋ n yili ni to ku lan yaagi a naŋgbani n yɛli ni ka hankali m po naan regret. Bro a ka hankali ni mo ka n yɛri a maa. Wula bala? Wula? N bi niŋ a yɛda n yɛliya bro. N yɛliya. Nyini. N yɛliya an bɔri nyin kum ma n yɛliya ti bee yi ʒili ŋɔ zuɣu ti bee yi ʒili ŋɔ zuɣu n yɛliya di tuna a niŋ hankali n niŋ a biɛhigu ni. Nyini. N yɛliya. Nyini a ba ni tabigi a saɣiŋgi ni. A ma ni tabigi a saɣiŋgi ni. A nyɛ o yɛla yɛtɔɣa shɛli maa. Man bɛ n dɔhi ya yɛtɔɣali. Nyɛma Kamal, o yɛla yɛtɔɣa shɛli maa. Yɛma ni ka o yɛla maa. Ti pala ban yili yili ŋɔ. Kamal. Naawuni zo m ba m ba m ba ŋmari ʒiri ti yaɣi. M ba ŋmari ʒiri ti yaɣi. Man ŋmari ʒiri. Ai ʒiri ka a ŋmari maa. Ɛhɛ. A ba ŋmari ʒiri ti yaɣi. Ɛɛ. N yɛli ma. N yɛli ya, yi yi yiri yi ka mali ni bi yi ma, yi ŋmari ʒiri ti ŋmari ma. Kaman Naawuni zuɣu bee nyini n-lee ŋmari ʒiri. Naawuni zuɣu, a mi a yi ka pɔri Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu ka a yɛli ma, Naawuni zuɣu. A mali yi ka yɛli Kaman Naawuni zuɣu ti nyɛ gom ti yɛ yili ŋɔ. A mali yi ka yɛli Naawuni zuɣu. Di chɛ ka bɛ shina ka a gom yɛri gahiri a ni yɛri kaman nyin sula ni bi kari ʒiri ŋɔ maa. Bani maa. Mama maa. Nyama, mma kama nyɛ atakahi, mma kama nyɛ atakahi. Atakahi nyɛ miya ka yi yili ti yɛ shipoli ti ka gbaya ʒiri. Ŋuni nyɛ ba ni gba ʒiri bi bɛ yi yili ŋɔ. A shiki ŋmari ma yi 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 gariya. Bani gariya. Yili ma. Bani gariya. Ti gara ka loori bili maa. Ti mini a ni ku nyɛ tab yili ŋɔ a chimbu n-nyɛ a mani. Luɣ shɛli polo ti ni bi chana. Ʒiri ka a ŋmari pari a maŋ maa. Gomma ni n yi chaŋ ya. Wai, ya. Mira. A bɛ ni mali o lara. Mira. Kamal. A ŋmari ʒiri pam. M bɔri ni n yɛli a ŋmari ʒiri pam. Tinim yi yili ŋɔ ka chɛ a niŋ dundɔŋ ŋɔ ni kaman Tema. Tema. M baaba, nyama, ye kpa ti ni darigi salima maa ka a yɛn salima maa, a nyɛ n tiba ŋɔ. N kpurimi m bilahi wumda, n zommi m bilahi nyara. Yɛlimaŋli. N kpurimi ya m bilahi wumda, n zommi m bilahi nyara. Yimiya ka fo. Yɛlimaŋli, a shiri kpuriya, a shiri zomya. A shiri kpuriya, a shiri zomya. N ni ku tuɣi pua n-dɔɣi a ʒinila tiŋgbani ni yuun muni dibata. Nyini n-chaŋ chuɣu n-ʒiya ka bi ŋmani tab maa, domin ni dɔɣi a zuɣu wahala kam diya nyin kamali ŋɔ zuɣu. Yi ŋɔ jiranbiisa n-kari ka bɛ yɛn mɛli mani a zuɣu ka m bi chaŋ ti ʒe hal palli maa ni. Ninkuri nyɛ liɣiri ka shikuru chaŋ ti ni. N binshɛɣu kam daa kpalimla shikuru ni. N daa be Obuashi n-gbihi salima n-ti yɛn chɛri bɛ yoma naɣ shɛli ni zaŋ li kuna kpe di kpalimla shikuru ni n ka maa. Kpalimla shikuru ni. M ba daa naan tooi zaŋ lala liɣiri maa n-nyɛ yili ŋɔ ti tim o. Amaa m bi niŋ li. N zaŋ li yula na ti ʒe zuŋɔ kaman a ni ʒe shɛm zuŋɔ ŋɔ. Oo, ka a me yili zali ka di bi simsi ni ti biɛri ni zuŋɔ ka a kariti ti ni ti yi ma. Kaman so yɛn zaliya wuhi ti ti yɛn yi chaŋ ti kpe yili zali. Man yili ŋɔ ka n yɛli ya bee bihi bɛni. Man yili ŋɔ ka n yɛli ya yaa yɛm bi lan bo n be yi ni. O ti ti kahi nɛma yina bee? O ti ti kahi nɛma yina ka yi chaŋ bee? Ka a yili ka a bɔra, ka yili ŋɔ maa ti yi ka chɛ a yi ka di bom yom, di bom yom. Ni tiɣi puu dɔɣa ka piligi a bihili mɔɣisibu dahin shɛli, dindali maa zaŋ kana ni n ni ti ŋmaagi a bihili dahin shɛli m-bɔrila lala bihim maa. Ka yuun o. Kamaa hurry up, niŋ yomyoma ka ti chaŋ a kpalim diri ti saha. Yin chaŋ, ku tɛhimiya. Ka bihi maa ba. Ku tɛhimiya yi zuɣu ni. Yi zuɣu puri ni tooi tɛhi shɛm. Yi zuɣu puri ni tooi gbaagi ariziki shɛli. Dabisili kam zaa, bihili muɣisibu, yi ni daa muɣisiri ma bihili maa, dabisili kam zaa din yiɣisi shɛm. Ka m mali yuma ata maa n-yɔn ya. Naawuni dɔɣi ku tooi yɔli. Na ti suɣil o. A pa di yi sun zuɣu, a mali laasa ka m bi tooi yɔli. A yi sun zuɣu maa, a yi sun zuɣu maa, wuya. Shiri ka a ŋmala ka yi. Di zuɣu ka ya ŋmala ʒiri maa. Ka yi chɛ ka m mali laasabu ti o. Wuya ka a ʒi incense zuɣu, wuya ka yi bɔni ʒi incense zuɣu, yimiya yili ŋɔ. Ya ka a bom yom chana chɛ ka m mali laasabu ti o. Kamal, m mali laasabu. M mali laasabu. Di zaa laasabu di yɛn yiɣisila yili shɛli din ʒiɛya ŋɔ. A bɔhim ʒiri pam. Ŋuni? A bɔhim ʒiri pam. Yimiya yilimo. Ʒiri ka a ŋma. Ma yɛn ni di yiɣisila yilimo bee o? Yilimo ka di yiɣisi bee o? To din mali laɣisi m mi ni daa zaŋ laɣ shɛli m-me yilimo. Yilimo ka ban ku bi lan bɔri ni yi beni. Ya yilimo ka ku lan bɔri ni yi beni. Ni laɣindi liɣiri maa n-yo ya, chɛ ma ti mali yi baajinima. Naɣila yili ŋɔ ti tibi o n-zani ka din ʒiɛya ŋɔ, ka ti kpuɣi ti baaji maa n-chaŋ ti kpɛhi din ni. Ka a na pɔhim naan ŋme a dundɔŋ ŋɔ puuni, amaa di yi bi niŋ, a ŋma ʒiri, a ŋma ʒiri pɔhim kum yaa. A nya ti ni ku kahim tab maa, lala ka ti yɛn kahim taba kaman bɛ ni niŋ saadii niŋ kuŋkɔŋ ni la. Nyini, lala ka ti yɛn mixiri tab beni. Saadi bɛ ni niŋ n-niŋ kuŋkɔŋ ni maa, mari mala yubu. M pɔna ni yuli ka kpahaya bahi. Ni yuli ka kpahaya bahi. To ti nya. Watchman! Watchman! Watchman kam na! Ni ba ni yi yuli ŋɔ. Cha. Ni watchman kam na. Watchman kpaɣitimi yi. Chɛ ti zooi di soya. Watchman zama. A ba naa ma na beni? N na beni. To a ba naa ma yi na beni, yi cham ti yooi dundoli maa ka Nyili, ti yi. chɛ ti yooi dundoli maa. Salima! N ba ti jɛrim o, n dila jɛrim jɛrim Ŋun nyɛ jɛrigu? Ŋun nyɛ jɛrigu? Ŋun nyɛ jɛrigu? N dila jɛrim ma, wula? Kamal! Man nyɛ jɛrigu? Kamal! Ma jɛrigu jɛrigu. An yo maa, hankali lan bala. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother sang for you at odd hours to give you. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother sang for you at odd hours. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Mother sang for you at odd hours to give you. Mother is a soldier than the soldiers. Mother fought a battle no soldiers could fight. You fear a soldier, but you do not fear a mother. Very sad. Remember, mother felt uncomfortable for 9 months just because of you. Mother is a soldier. Mother said, I ate and left you this when she was hungry. Mother is a soldier. Come. Abacha. So, Mbora. Mbora 20,000. Maka chika yanzani yana na bora 20,000. Kama tishi. Abacha. I'm in high. Mbora 20,000. Muna susu madun dole zangu ka 20 tishi mama ya kana tishi ka 20,000. To kama tishi. Tishi. Abacha 20,000 mana. Nkuwa paraka ka no 1 month. Ayo di ni manjuko pare. Listen, love. Come. Mami, kalla arma 20,000 30,000 karzo kan kullu hara. Yembole kan. Mun baba nku difila do yuka ba kana. Njara ulma. Wodi ma fila pam ka yelma bin shakam dinna. Na wazo kama karmin ma yuwale ni nan bo pam. No wum kama o bi background ma zo yara. Naawuni zuɣu ka kuhira ka di niŋ ma yoli pam. Ka a mi ni yɛn yɛl a la yɛtɔɣ shɛli, a ni ti shɛba ti di bi zaɣisi ka ti banima ni ti manima ka bɛ na beni ka bɛ pari ba soli maa ka bɛ mi ku be bɛ nyɛvili ni. A ni yɛtɔɣ shɛli ba ni ma di ka zaɣ bila. To yuli n-ti musulinsi daadiini ŋɔ. Ku zaŋmi a hankali na nti yuli adiini ŋɔ wuhi ti mi wula doo ni a daalijanna di bela a ba o napɔŋ lɔŋ ni ka a kana ti kpuɣi paɣa ka o jɛmdi o yidana domi o daalijanna bela o napɔŋ lɔŋ ni. A nya Naawuni ni niŋ ti shɛm? A ba ni a ma maa ni be yili maa ni maa di niŋdi fawaɣili m-mali ba dimba. Zom Naawuni, miri ka a lihi ba yili maa ni. Zom Naawuni, bɛ ni beni maa wumpaɣili n-nyɛ li. Miri ka a niŋ fawaɣili, miri ka a niŋ fawaɣili m-piri m paɣa zuɣu bee yɛtɔɣ shɛli zuɣu n-yihi a laamba yili maa ni. Ti ti niŋdi fawaɣili. Abacha, a yi alikauli ni maŋmaŋ mini ka m bi gbaari alikauli ka yiɣisiri li, ka amaa ŋun mi naan ya ti daadiini shɛli maa, alikauli gbaabu ka yiɣisi di bi viɛla. A nya m paɣa maa? N daa gbaagi o mi alikauli. A nyɛ din tahili ka ku doli ma ka puŋɔ ka n bi saɣari tira di bi yila shɛli Mr. Kamaa n bi bɔri ni n kuli doo ka o mini o ba mini o ma ka bɛ be luɣili yinga domi Mr. Kamaa n bi bɔri ni n kuli doo ka doo maa laamba ti nahindi ma din tahili ka a doli ma ka zaŋ ka m bi saɣari tira. Hamna, doo ni daa yɛli ma ni m mali seize all losses. Kpaŋ maa biɛni, yiya maa mi zooya. M ba mini ma bɛ pun bela di shɛli, n yi niŋ amiliya n gba mali li bela di shɛli. Din nyɛ m ba mini m ma bani zuɣu, n leegi duri ni hali. Just say yes to the proposal ka nyɛ one. Yɛli yɛltɔɣa shɛli maa a ti sure? 100%. N dii saɣi ti li ŋuna, di ŋuna n gba ni saɣi ti a. A pa n-tooi, yi pa tooi yina ti nya lala maa. Hamna. Mr. Kawa, Mr. Kawa. Come. Say, come on. This call for a celebration. Attention. Pima location. I believe ya. Pima location. Say, come on. Wani jango ma favorite pizza. Mini bo pizza shama ntaya oise. Wow. Garden ka prefer. You prefer pizza. Yes, come. That's my girl. That's my girl. I love it. Mun bɔra Corolla S. Bi mun bɔra Camry. Yeah. That's my girl. Ataka shiga. Dala ni to yiɣisila lala kauli. Karo, a nya ti ni ku yiɣisina ka wumdi binyɛra dabiɛm zimsim, dabiɛm zimsim din be dabiɛm zimsim. A nya lala yɛla ata shɛli ni kalaŋ ŋɔ, dabiɛm zimsim din be. N nabitɔɣa bi mi paɣa ka bɛ yɛla. Paɣa din be paɣa. A nya ni yɛra maa, lala alikauli ŋɔ m-po Naawuni a yi bi yiɣisi kum ka a lu. A yi bi yiɣisi lala alikauli ŋɔ, a kpimi chani maa. Paɣa! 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 Kaman ban bɛ niŋ a gbaliŋ. A nya ti ni ʒiya ŋɔ yɛn kpɛla duu n-taɣi nɛma ka yina. N zaŋ a chaŋ nti wuhi yili shɛli yili maa maŋmaŋ nyɛla waɣizu n-zaŋ ti nyɛli. N dihi tabili a yi kpe yili maa ni ka yina, ka so n-lan yɛn wuhi a a ni yɛn kuli yiŋa nti gbibi a dundɔŋ shɛm. A yi kpe lala yili maa ni ka kuli yiŋa, din yɛla ni a kari ba alaambu bee a di kari ba n kanna. Din chani maa kamani a yuundi soli maa bee to ti yi paai n zaŋ loori maa m-bɔri ni a kpahindi soli maa viɛnyɛliŋga dama a yɛn chaŋ yili maa ni maa waazu shɛli a ni yɛn zaŋ yina maa m bi tɛhi ni a ni mali suhi ni a duhi loori tiŋ ka a kuli n-chaŋ paai ya kpahim soli maa viɛnyɛliŋga. To ŋmaligi kpe. Kpɛŋɔ. A yi kpɛri li ni yɛri a wa'azu shɛli maa a yɛn zaŋ shɛm n-gbubi a bia. Ŋun lee be yili ŋɔ? Ŋun lee be yili ŋɔ yɛli ma waazu ŋɔ? Ka waazu bɔ ka o yɛn niŋ? Waazu bɔ ka Abacha yɛn niŋ kana ti nya o? N bi nya so yili o. Ŋun lee be yili ŋɔ? Mani mali liɣiri ka laɣiri ka mali viɛla ka mali paɣa viɛla ka tom dɔɣi bi viɛla binshɛɣu kam zaa Naawuni ku yɛn barigi Adam bia ka o suhu ʒiɛm a mali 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 tuun suŋ mali mali baŋsim man maŋmaŋ toon viɛla ka di zahim ka n ku tooi wum di laɣisi ka n ba nim maa ka bi bɔbi ma dundɔŋ maa ni ka n kari ba n kari ba chichi ka n ku kari ba n kari ba chichi Lirima mi ka soli boli tim mani maŋmaŋ mini nyee walisim la m paɣa zuɣu bia dundɔŋ maa ni man maŋmaŋ ninsalinim mali adahizichi ariziki kamani ni mali ariziki shɛli ŋɔ maa ka ku tooi ku dim ni mali laɣ shɛli ŋɔ maa ka ku tooi ku dim ni mali paɣa viɛlli so ka paɣa maa o gahim binshɛɣu kam zaa din tu ni paɣa mali o mali li mi baŋsim kam zaa din tu ni paɣa mali o mali li mi ka n tom mali bia a ni nyɛ bia maa o kpe ka di ka m ba nim ma ka bɛ bɔbi ma ti nyɛ. kariba n kariba hali ka n kariba ti la ninsal din mali liɣiri ka ku tooi dira ka ku tooi kuli vuhi amaŋmaŋ yili puuni amaŋmaŋ yili dundɔŋ. Nka bɔhila. Naŋ deei so m-ba. Naŋ deei so n-tum taali. Basiru. M-ba. Maa nyɔɣu zuɣu ni a yaaŋa zuɣu ni a bɔrigu ka di zuɣu ka a ŋmɛŋmɛ lala binyɛra maa pam. Ka di zuɣu ka a ŋmɛŋmɛ lala binyɛra. Ka m bɔhi ka a bɔhimi ni diba la m-bɔŋɔ. N tum taali. N tum taali. Din be di ni nyɛmi yaa a yi bi mi n chɛ ka n tɔɣisa ka a ba a nyɛ musulimi a nyɛ musulimi ninsal malila a ni yɛn be shɛm ka bi kaana a pahiri musulinima puuni biɛhi shɛli beni ka a yi ti n be lala biɛhigu maa to bi lan kaana a pahiri musulinima puuni tuuli m bala din pahi ayi musulinsi maŋmaŋa musulinsi maŋmaŋ bi saɣi a ni zaŋ binshɛŋa niŋ a niŋgbuna ni maa musulin bili bi niŋdi li musulinsi bi saɣi ti li to zuɣu lala binyɛri shɛŋa a ni zaŋ niŋ a maŋ maa baŋ maa yɛn niŋ shɛm ka di yi a niŋgbuna ni. M ba ŋumiya, naa n-deei so ŋumiya. Ni tooi chaŋ. N na malila yɛltɔɣa ni m bɔhi. N malila yɛltɔɣa ni m bɔhi. Basiru. Ba. A nyuri vari bee o? Ba m bi nyuri vari. A nyuri vari? M ba m bi nyuri. A ku tooi yɛli ma ni a bi nyuri vari. A ku tooi yɛli ni a bi nyuri vari. Maa mi ni pa zuŋɔ ninsal n-nyɛ ma. Bee a bi mi lala? A mi ni pa zuŋɔ ninsal n-nyɛ ma. Ka n ku yɛn ʒiya ŋɔ ka bɛ nyuri vari garita bee ka bɛ nyuri vari ka n wum vari maa ʒiɛɣu ka ku tooi baŋ li. Man mi vari ʒiɛɣu ni nyɛ shɛli. A bi wumdi li, nyini maŋmaŋa a bi wumdi li. Naa deei so zuŋɔ dabaayi malaria bɔri ma la dee.